Zzwaǧ, zzwaǧ, les problèmes. Yiwen ilemẓi akkenni yesɛa taḥanut. Tikkelt s comptoir ar daxel, tikkelt zdat tewwurt. Yella yiwen n wemɣar, mkul ma ad iɛeddi, ma ṣṣbeḥ, ad s-yini: "Ṣbaḥ lxir a dadda seg yergazen." Ma tameddit: "Mselxir a dadda seg yergazen." Akkenni mkul ma ad iɛeddi umɣar-nni. Yiwwas, ilemẓi-nni yezweǧ. Kra n wussan mbeɛd, ata iɛedda-d umɣar-nni. Yenna-yas: "Lxir ay amekčam yergazen." Ilemẓi-nni yewhem. Zik yeqqar-as a dadda seg yergazen, ass-agi as-yeqqar ay amekčam yergazen. Lweqt iteddu, amɣar-nni dayem kifkif. Mi d-iɛedda, lxir neɣ mselxir ay amekčam yergazen. Yiwwas, ilemẓi-nni yebra i tmeṭṭut-is. Kra n wussan akka, ata iɛedda-d umɣar. Yenna-yas: "Lxir ay aqell n yergazen." Ilemẓi-nni yuli-t-id uɣamac, tuli-t-id tezweɣ s udem-is, iɣaḍ-it lḥal. Yetbeɛ amɣar-nni, ilḥeq-it, yeṭṭef-it-id seg ifassen. Yenna-yas: "Jmeɛ liman ma serrḥeɣ-ak, arma tesfehmeḍ-iyi-d. Telliḍ ay d-teqqareḍ a dadda seg yergazen, mbeɛd ay d-teqqareḍ ay amekčam yergazen. Ass-agi tenniḍ-iyi-d ay aqell n yergazen." Yenna-yas umɣar-nni: "D ayen illan kan i d-nniɣ. Asmi ur tezwiǧeḍ ara, d dadda seg yergazen, asmi tzewǧeḍ, amekčam yergazen, asmi tebriḍ, tuɣaleḍ d aqell n yergazen. Alors tura nekkini ur zwiǧeɣ ara, 52 sna di leɛmer-iw, mačči kan d dadda seg yergazen, qrib ad uɣaleɣ d dadda seg yemɣaren. Et puis ulac papa, ulac jeddi. Ad ččeɣ s iɣimi, s tguni, s ibeddi. Ulac ḥedd ay immirdi. Ad ṭṭseɣ ɣef zagur, ɣef ɛebbuḍ, d tidist, kerwaẓi, allongé, ur sɛiɣ ḥedd ay iddiranji. Lmux-iw deg yiḍes ad yeplanji, ula d leɛmer-iw ad yeprulanji. Iwumi les risques ma yella danger? Zzwaǧ d les problèmes. Zzwaǧ d apṛublem s tqendurt, d apṛublem déguisé en femme. Hata lqeḍ, hata uqamu. Tout d'abord, bac ad tzewǧeḍ, ilaq ad tafeḍ tameṭṭut i k-ilaqen. Bac ad tafeḍ tin i k-ilaqen, ilaq ad tt-tissineḍ. Bac ad tt-tissineḍ, ilaq ad tt-tefrikantiḍ. Bac ad tt-tefrikantiḍ, amek akkenni? Ah? Haya, ma ɛlinac. Yella-d wefrikanṭi. Imawlan-is fehmen, ɣran, tqeddmen. Ad s-tiniḍ i tura, amek, d acu tenniḍ? Ad k-tini nekkini je suis d'accord, mais c'est baba qui décide. Ma ɛlinac, ad awiɣ baba akked yemma, ad tt-ddumandiɣ i baba-s. Parce que ma weḥd-i ad prézantiɣ, c'est pas sérieux. Da ttpliẓantiɣ. Ma ɛlinac, tabwaṭ n la pâtisserie, lḥeqq n tmeẓriwt, nitni ad d-sersen lqahwa d lgaṭu, ad nekcem di les négociations. Après, am wakken di restaurant, mi teqqimem ar ṭṭabla, ad iruḥ usirvur. Yella l'hors-d'œuvre, tella ccerba, neɣ ad teččem direct. L'hors-d'œuvre, ça veut dire fiançailles variées. Yella kullec deg-s. La pièce montée, la caméra, les invités, ccḍeḥ, c'est une mini tameɣra. Ccerba, ça veut dire d lḥenni, à la mode n zik-nni. Ad s-tawim ṭṭbaq, après, ara yass-nni, arma d asmi ad d-teddu tislit. Circuit fermé. Ad teččem direct, ça veut dire xḍeb-itt, ssmana nniḍen, ruḥ-d awi-tt. Coupé court. Am wakken di restaurant toujours, asirvur ad wen-d-yini: ad wen-d-awiɣ lgazuz neɣ d aman kan ad teswem? Lgazuz, après lmakla, ça veut dire la liberté après les fiançailles. Tebɣam ad teffɣem akken, tebɣam ad thedrem, tebɣam ad tḥewṣem. Aman kan ad nsew, ça veut dire ulac tuffɣa akken, Ulac aḥewweṣ, ulac awi daxen. Les bons comptes font les bons amis. Ar tameɣra. Anɛam a ccix, d zzwaǧ s la métaphore. A Wiza la métaphore, a Wiza je suis très fort. A Wiza la métaphore, mačči d seksu, err-it ad ifuṛ. A Wiza la métaphore, a Wiza je suis très fort. A Wiza la métaphore, mačči d seksu, err-it ad ifuṛ. Mi tefyanṣim a sidi merḥum lwaldin, ilaq les visites journalières. Ass-a awi-tt ar la pizzeria, ass-a awi-tt ar lebḥer, Flexi-yas kfant-as les unités, bip-yas tewwḍeḍ s axxam, bip-yas tkecmeḍ s usu, ṣṣbeḥ bip-yas tekkreḍ, bip-yas tewwḍeḍ s ixeddim. Non, dagi d asiwel ara tessiwleḍ. Allô, attan ṭumubil-nni texṣer, tameddit c'est pas possible ad nemẓer. Azekka-nni, ad k-id-temmager s ubalansi. Tṣeggem ṭumubil, ça va. Et pourtant tajdiṭ, d acu s-ixeṣren? Ah, d les bougies, d les bougies i yumsen. Sondage. Iḥeqqa, twala-k iḍelli Fatiḥa, tenna-k walaɣ afianṣi-inem ihedder netta d Lila. Lila? Anta Lila-yagi? Ur ẓriɣ ara, d Fatiḥa i tt-issnen. Anta Fatiḥa-yagi? Taǧaret-nneɣ. Ur tt-tessineḍ ara. Nettat tessen-ik d afianṣi-inu. Mais c'est pas possible. Iḍelli si lxedma, direct s afurgu, ur ḥbiseɣ ara ula dqiqa deg uzniq. Buh, ur ttnirbi ara. Dayen, ahat d acebbi i k-tcebba. En tout cas, ur tt-umineɣ ara. Ɣer ẓriɣ teskiddib. Elle est très jalouse. Ça commence. Eh oui, c'est comme ça que ça commence. Kul ssmana, une sainte jalousie, bac ad k-tɣer. Keččini, bien sûr, am ṭṭneḥ. Elle est jalouse parce que tḥemmel-iyi. Tcennef parce que tḥemmel-iyi. Ad tettru parce que tḥemmel-iyi. Ur teẓriḍ ara ad s-d-tafeḍ les excuses parce que d kečč i tt-iḥemmlen. Atta teḥḍer-d tmeɣra, ilaq lejhaz. Ad ndukkel ad d-naɣ akken, neɣ ad m-fkeɣ idrimen ad d-taɣeḍ i yiman-im. C'est pas la peine ad k-dérangiɣ. Efk-iyi-d kan idrimen ad d-aɣeɣ i yiman-iw. Acḥal am n-fkeɣ? C'est pas, ayen umi tzemreḍ, le plus possible. Le plus possible, il faut toujours donner le plus possible. Ɛreḍ-d at taddart, ḥader wi tettuḍ si c'est possible. Ɛreḍ-d yakk wigad i yesɛan ṭumubilat, ad yimɣur le cortège le plus possible. Tarbaɛt iḍebbalen, si c'est possible. La sono, lgazuz, lgaṭu, ad ččen ad awin. Aklakṣun, lɣiḍa, ṭṭbel, amendayer, ad sirwent tulawin. Apṛublem-nni s tqendurt, tura ad tt-id-awin. Surtout ma tesɛiḍ yemma-k, snat neɣ tlata yessetma-k deg uxxam a lmeḥna-k. Ccher, cehrayen après, ad d-xelqen les partis deg uxxam. L'extrême gauche, l'extrême droite. Wa yeṭṭfen leḥkem. Un coup d'État se prépare. Les services de renseignement keččmen teffɣen. Lmuɛalaqat d lxareǧ, la corruption. Kečč ma ɛla balek n walu. Bum! Alamma tufiḍ-d iman-ik di lkonfli. Les manifestations, liɛtiṣam. Irḥel, irḥel, irḥel! نريد إسقاط النظام، نريد إسقاط النظام. Ad tafeḍ iman-ik am Ɛli Ɛebdellah Ṣaleḥ, axxam d saḥet tteɣyir, apṛublem f la droite, apṛublem f la gauche, apṛublem ar zdat, a tlata les problèmes ar deffir. Apṛublem n la gauche, tameṭṭut-ik, le côté n wul-ik. Apṛublem n la droite, d yemma-k, le côté n tasa-k. Les problèmes n deffir, d yessetma-k. Le problème n zdat, mebla ma nniɣ-ak, ma ur tefhim ara, c'est pas de ma faute. Kečč gar les problèmes-agi, ad tesbalansiḍ. De gauche à droite, de droite à gauche. Qui va l'emporter? Tasa-k neɣ d ul-ik? Nekk ad d-iniɣ d ul-ik. Axaṭer akken ad tzewǧeḍ, tasa-k ad tebdu ad tkemmec, ad tkemmec, ad tneqqes di lmizan. Ul-ik ad yettcuffu, ad yettcuffu, irennu di lmizan. Kečč ad tesbalansiḍ, ad tesbalansiḍ, mi iɣleb-ik le poids n wul-ik. Yemma-k ad tewwet agejdur, yessetma-k ad sent-tezziḍ s weɛrur, madame ad d-tebru i wemzur, keččini ad tuɣaleḍ tudu, d aḥeddur. Tayri neɣ d lesḥur? Ça dépend wara tkonsiltiḍ, d ṭṭaleb neɣ d apsikulug. Les problèmes ur fukken ara. Le problème-nni s tqendurt i d-tewwiḍ, s ṭṭbel d ttririw d umendayer, ad d-yarew les problèmes d imecṭaḥ, d ibuɛeryanen. Ilaq ad ten-tesselseḍ, ilaq ad ten-tesseččeḍ, ilaq ad ten-tesseɣreḍ, ilaq ad ten-tesmeɣreḍ. Ad ten-tesmeɣreḍ alamma ugaren deg teɣzi tehri. Keččini ad tkemceḍ am tculliḍt-nni n plastik yesraḥen times. D acu n tmara i d-iyi-rran? Ddunit am ṭumubil, yella l'accélérateur, yella lefran. Ttaxir ad kseɣ igran, ad sriḥeɣ lwerd azefran, wala zzwaǧ n tmara neɣ sin bran. Nekkini ur zwiǧeɣ ara, yerna ur ndimeɣ ara. Zzwaǧ a gma d les problèmes, les problèmes, nekkini ur sen-zmireɣ ara. Nekkini ur zwiǧeɣ ara, yerna ur ndimeɣ ara. Zzwaǧ a gma d les problèmes, les problèmes, nekkini ur sen-zmireɣ ara. Zzwaǧ a gma d les problèmes, les problèmes reggleɣ-asen. Zɛaf, aḥebber d ttexmam, di leɛmer ssneɣ-asen. Toujours weḥd-i deg uxxam, deg uxxam, ulac i yi-yettalasen, yettalasen. Melmi d-yusa naddam, yusa naddam, ad ẓẓleɣ iḍarren ifassen. Nekkini ur zwiǧeɣ ara, zwiǧeɣ ara, yerna ur ndimeɣ ara, ur ndimeɣ ara. Zzwaǧ a gma d les problèmes, les problèmes, nekkini ur sen-zmireɣ ara. Ya Laṭif lmulṭef, yebɛed zzwaǧ f lmumnin, ajel n wass awi-d ṭṭef, aɣ-d ta rnu-d tihin. Dɣa arrac d acerref, acerref, imeṭṭi, leɛyaḍ, tiytiwin, tiytiwin. Am kul wa ad seg xeṭṭef, ig xeṭṭef, ad teṭṭseḍ di tidiwin, di tidiwin. Nekkini ur zwiǧeɣ ara, zwiǧeɣ ara, yerna ur ndimeɣ ara, ur ndimeɣ ara. Zzwaǧ a gma d les problèmes, les problèmes, nekkini ur sen-zmireɣ ara. Atna usan-d iḍulan, ɣiwel azzel qḍu-yasen, nitni ad ɛicen am yislan, keččini serbi-yasen. Mi ččan xedmen ṭruplan, ṭruplan, ṣṣdeḥen ggal-asen, ggal-asen. Ma yella kra i d-igran, kra i d-igran, ad tawi tarzeft yelli-tsen, yelli-tsen. Nekkini ur zwiǧeɣ ara, zwiǧeɣ ara, yerna ur ndimeɣ ara, ur ndimeɣ ara. Zzwaǧ a gma d les problèmes, les problèmes, nekkini ur sen-zmireɣ ara. Acu n tmara yerran, qlam sselṭan fi daru, ur cennuɣ ɣef imezran, čiw, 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 yakk d aɣurru. Am zzwaǧ am inedran, imedran, ččit lqahwa d ugarru. Agarru. Zzwaǧ aḥuḥ d lefran. D lefran. Nekkin ad ɛiceɣ am ṣuru. Nekkin ur zwiǧeɣ ara. Zwiǧeɣ ara. Yerna ur ndimeɣ ara. Ur ndimeɣ ara. Zzwaǧ a gma d les problèmes. Les problèmes. Nekkin ur sen-zmireɣ ara. Nekkin ur zwiǧeɣ ara. Yerna ur ndimeɣ ara. Zzwaǧ a gma d les problèmes. Les problèmes ur zmireɣ ara. Nekkin ur zwiǧeɣ ara. Yerna ur ndimeɣ ara. Zzwaǧ a gma d les problèmes, les problèmes, nekkin ur sen-zmireɣ ara. Mi awen-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ, ad nuɣal ar wigad iṣeḥḥan. Nekkini wellah ar zewǧeɣ, yerna aql-asen nigusiyeɣ nekk d temɣart, akken ad d-rnuɣ tayeḍ.